Аппаторашио надамон фронту вангта таланджа фиштагай, чифа саудона дарси надал тахшинс. Аппаторашио на акции школама фандага фалгата, аппаторашио надамон фронту вангта пацахадон, автоинспекции кушатима фиштагай сауджитан байварштой, рухш ждаха гармаджита. Умайвалдайма гората сарджитима профилактикон хаштар коттой. Уалдай баштондар зартой шевалатима. Жавзаштам мауи мас элемента байварштой удон, шахикухтай урочиты фашта школа заута шкоттой. Адамон фронту вангта куджагын сафта маяхам мазалты канзышты арахтар. Акции мидак нахашку там школа заутима самой أنا فوتبول جاي سويش خزارة شكولا ما خرما ما فشتما أما أبون باري رافجرش تام منا تالنج رشتك سمي فينا مساعدة مكاسة سونس تالنج وانكت أما ماشينة تلس شوفر تسودون سناوننس أما سمي سباقا قنا